Tuni tak hun tomno ah kong Lai Siangtho teel pen Khangtangthu nihna a lian 25 a neu 7na hong sim to pah ning. Ahi hangin Pasian mi khat ama kiangah hong pai-in, Kumpipa aw, Israel mi ahi hih Ephraim mite khempeuh Topa in ompih lo ahih manin, hih Israel galkapte nang tawh kuankhawmsak kei in. Tuni tak pen kong thubul phuh dingin ah, thubul phuh a lianpi nih, a neu khawng zong nei ka ciangah a lianpi nih hong gen to ning in ah, a lianpi khatna ah pen Pasian ompihna maw, tua khit tak ciang a nihna ah kikholhpih cih hih thulu nih tawh thu tuni tak i hun tomno hong zang ning. Hih Khangtangthu nihna a lian 25 sung i et tak ciangin ah, Amazia kumpipa pen kum 25 sung i Jerusalem gam ukin kum 29 a phak, kum 29 sung pen Judah gam uk hi. Amazia kumpipa pen i Pasian muhna a manin gamta hi. Ahi zongin ah, a gam, a manin gamta in ah, ahi zongin ah pen, ahi zongin a lungsim paubanna om veve hi ci hi maw. Hih Amazia kumpipate in ah Edom galkapte in ah pen, Edom galkapte sim dingin ah, gal sim ding hong kithawi in ah, hong kithawi uh tak ciangin ah, amau galkapte hawmthawh pian uh ahih manin ah, a hawmthawh tak uh ciangin ah, Israel minam ahi Ephraim mite pen sumtha tawh hong cial uh hi. A sumtha tawh a cialna uh zong pen tampi tak, talent 100, ngun talent 100 tawh hong cial uh hi. Tua hong cial uh tak ciangin ah, Pasian mipa khat hong pai-in, Amazia kumpipa aw, hih i Israel minam ahi Ephraim mite tawh pen gal na do khop leh pen zo lo ding hi teh ci hi. Bang hang hiam cih leh hih i Israel minam Ephraim mite pen Pasian in ompih lo hi ci hi maw. Tua ahih manin ah Pasian in ah a ompih lo mi zong om in ah, tua mah bangin Pasian in ompih mi zong om hi. Tua tak ciangin ah Amazia kumpipa in ah, tua hi leh ko lah ka sum uh tampi tak pia khin ta, hihte tungah tampi tak pia khin ta ka hih ciang vua bangci ding ko hiam? Ka sum piaksa teng uh pen Pasian kiangah hong gensak leteh aman hong ngaidam thei ding hi ci hi. Tua takteh Pasian mipa in ah Pasian kiangah pen, Pasian in ah pen, hih zah sangin a tamzaw Pasian in sem thei hi, nang sum bei zah sangin ah a tamzaw Pasian in ah hong sepsak thei hi ci hi. Tua tak ciangin ah hih Amazia kumpite pen gal do ding hong kithawi uh, hong kithawi uh tak ciangin ah, amau pen Israel minam ahi Ephraim mite tawh hong kop nawn lo uh, hong kop nawn loh tak ciangin ah, a gal sim uh pen gualzawhna ngah maw. Gualzawhna ngah in ah ni khat thu in ah pen amau 10,000 bang that zo. Tua khitteh a hingtang in 10,000 bang man hi ci hi. Tua hihte pen mi tamna hang hi lo. A tungah pen mi tampi tawh no gual zo sawm maw? Tua hi kei leh mi tampi tak tawh gual lel sawm maw? Tua hi kei leh mi tawm bek hi a gualzawh sawm ci hi. Pasian in ah eite hong ompih peuh leh pen hih Paikhiat Khangtangthu a lian 25na sungah gen mah bangin ah, Pasian in eite hong ompih peuh leh pen i tawm hangin Pasian in gualzawhna hong pia ding a, tamna hang tawh gualzawhna kingah lo a, i tawmna hang tawh Pasian in ah hong ompih peuh leh gualzawhna kingah hi ci hih tungtawn pan kimu thei hi. Tua khit tak ciangin ah Pasian in ah bangci leh eite hong ompih ding hiam cih, tua bangci leh Pasian in eite tawh hong omkhawm ding a, bangci leh hang Pasian in, Pasian tawh eite kinai thei ding hiam cih. Nambat pi khat a neu A-na ah Lai Siangtho simna, Lai Siangtho simna pen nisim in ah Pasian thu, Pasian kammal pen sim den le hang amah eite tawh hong omkhawm ding hi. B-na ah thungetna tawh, C-na ah kiniamkhiatna tawh. Kiniamkhiatna pen a Lai Siangtho ka deih phadiakna ah Khangtangthu nihna a lian 7 a neu 14na sung maw, tua sung deih pha deuh ing. Tua takteh D-na ah lungsim khempeuh tawh Topa biakna, lungsim khempeuh tawh Topa phatna, tua hong sim pak ning. Jeremiah a lian 29 a neu 13na. Jeremiah a lian 29 a neu 13na. Note in kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh uh tawh nong zon uh ciangin nong mu ding uh hi. Note in kei nong zong ding uh a, na lungsim khempeuh tawh nong zon uh ciangin nong mu ding uh hi ci. Topa pen i lungsim khempeuh tawh zong in ah, hi peuh le hang Topa in eite hong mu in eite hong ompih ding hi. Tua bek tham lo ka thangahna ah pen Moses bang ka ngaihsut tak ciangin ah Moses i nuntakna en le hang Moses bang pen i Pasian ompihna tawh a ciangkhut pen Santuipi kantan thei. Pasian in ompih lo hileh pen a ciangkhut pen Santuipi a kan zo lo ding hi. Bang hang hiam cih leh Pasian ompihna tawh aman pen a Santuipi kantan thei hi. Tua khit tak ciangin ah Jonah zong ngapi gil sung panin ah a suahtak theihna pen bang hang hiam cih leh Pasian i ompihna hang hi. Pasian in ah eite pen hong ompih peuh leh ama dingin ah a hi thei lo khat zong om lo hi cih tua ka thulu khatna teng hi in ah, a nihna ah kikholhpih maw, kikholhpih. Kikholhpih pen Lai Siangtho ka deihna a mun pen Late nambat 119, tang 60 le tang 3. Kei pen na thuhilhte a zui, nangmah a hong zahtakte tawh a kikhawlpa ka hi hi. Kei pen na thuhilhte a zui, nangmah a hong zahtakte tawh a kikhawlpa ka hi hi. Hih pen David i gen hi maw? David i gen hi in ah, David zong et tak ciang Lai Siangtho sung bangah, Lai Siangtho sung bangah mi minthang, kumpi minthang thum om in ah, tua teng lakah Saul, Solomon, David amau teng thum bang pen minthang phadeuh hi. David i nuntakna i et tak ciang amah pen Pasian bia den maw, Pasian in zong David pen character hoih ci, a character hoih a kiciamteh in tua takteh worshipper maw, man Pasian phat den, bia den in ah, a nuntakna ah Pasian i lungtang tuakpa zong kici maw, David tua dan teng in ah kei i Lai Siangtho sungah kigen hi. Tua mah bangin David in Pasian a zahtakte tawh ka kikhawl hi a cih mah bangin ah, eite zong pen kikholhpih ding. Ahih leh, a hih theih nak leh kikholhpih zong teelhuai hi maw. Pasian in ah, Pasian mi, Pasian biakinn ah a pai dente mah tawh kikhawl le hang, ei zong pen Pasian in ah biakinn pai mah hong lunggulhsak ding hi. Tua ahih manin ah, a diakdiak in ah khangnote le i naupangnote maw, khangnote bang taktak kikholhpih in sai ka sa mahmah a, biakpiakna a ut, biakpiakna a lunggulh khangnote tawh i kikholh khak ding pen thupi mahmah hi. I khangno hun sungin ah i kikholhpih ding lawm hoih pen zong David in ah Pasian a it, Pasian a zahtakte tawh ka kikhawl hi a cih mah banga, i khangno hun sung Pasian a it, Pasian a zahtakte tawh pen i kikholh ding pen thupi mahmah hi. Pasian deihna banga gamtate tawh pen kikhawl ding hi hang maw, khangnote ahi zongin ah a kuamah peuh. Tuna naupangnote zong i kikholhpih ding bel teelhuai veve hi maw. I naupangno i cih hangin ah na a thei mahmah in ah, a diakdiak i tanote bang lamtual a paite mah tawh kikhawl ding uh hi leh amau lamtual mah ut ding cih dan hi in ah, kikholhpih pen thupi mahmah hi. Lamkhawng naupangte bang a ut kei leh i a lam mai a naupang khat a om leh tuate khia paisak dingin kikhawl hi, hihte tawh kikhawl in tua hi leh lam ding hi teh ci dingin a kikholhpih ding zong genhuai hi maw. Tua tak ciangin ah Pasian phat, Pasian phat in Pasian phat biakinn ah biakpiakna nuam a sa a lunggulhte tawh zong kikhawl ding. Tua takteh leitung thu sangin ah Pasian thu sungah nuam a sate tawh kikhawl ding. Tua hi leh pen Pasian in ah na nuntakna ahi zongin ah, kei nuntakna ahi zongin ah hong lamsang ding hi. Tua ahih manin ah hih David in ah pen, kei pen, khat vei kong sim nuam a, kei pen na thuhilhnate a zui, nangmah a hong zahtakte tawh a kikhawlpa ka hi hi a cih mah bangin ah, David bangin ah Pasian zahtakte bek tawh a kikhawl, i kikholh theih ding le eite zong pen i kikholhpih lawm hoihte pen, kikholhpih lawm hoihte a nei ngiat dingin ah Topa in ah mimal khat ciat thupha hong pia hen la, i genna tungtawnin Topa minthanna hi ta hen. Lungdam mahmah ei, khangnote tungah zong.